Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk GRT kanalında. Gagauziya gün-gündän programası büün dä herkezinizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi. Musaafirim şansora studiyamızda bulunêr. Bu sebeptän, saygılı dostlar, sizä dä teklif ederim, büün dä bizimnän birliktä olasınız. Bir-iki kıpımdan sora genä studiyamıza döneriz da bän tanıştıracam sizi bizim büünkü musaafirimizlän. Kalın bizimnän. Saygılı seyircilär, büünkü bizim musaafirimiz geldi bizä bir başka ülkedän, bir dost ülkedän. Annadacek, elbetki, ne niyetlän bulundu Gagauziyada, hem, elbetki, o umutları, angılarını o ekti bu günnerdä Gagauziyada. Mehmet Demir studiyamızda büün bulunêr, Amerika Zekat fondu temsilcisi. Zaman hayır olsun, Mehmet bey, hoş geldiniz studiyamıza. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz Gagauziyaya. Çok teşekkür ederim. Mehmet bey, annadıım gibi, Gagauziyada ilk defa bulundunuz. Gagauziyayı nasıl buldunuz? Gagauziyayı nasıl bulduğumdan önce şunu söyleyeyim. Önce kendimi tanıtayım. Adım Mehmet Demir. Türkiye'de Şanlıurfalıyım. 30 yıldır İsviçre'de yaşıyorum. Jeoloji mühendisiyim. Ve Zekat Foundation of America'nın gönüllü temsilcisiyim. Geçen yıl, bu benim ayıbım, benim utancım ama bunu söylemek istiyorum, sizinle paylaşmak istiyorum. Geçen yıl bizim Türk televizyonlarında bir dizi izlerken dizinin kahramanı ailesinin yanına bir bayanla geliyor. Yabancı olduğu için aile ve arkadaşları soruyorlar, "Kim bu bayan?" Dizinin kahramanı diyor, "Bu hanımefendi bizim kardeşimiz. Gagauz Türklerinden," diyor. Açıkçası benim için utanç verici bir şey. Ve ben orada ilk defa Gagauz Türklerini orada ilk defa duydum. Sonra araştırdım, biraz okudum. Gerçekten benim için utanç verici bir şey. Başkaları da utanır mı bilmiyorum. Gagauz Türklerini bize tanıtmayanlar bugüne kadar utanır mı bilmiyorum. İçimden geçti bir gün buraya gelmek, ailemle sizi tanımak, sizinle birlikte bulunmak. Fakat kısmet değilmiş. İşte Ukrayna'daki bu hadiseden dolayı biz de bu bölgeye yardım için geldik. Buraya geldim. Gerçekten önce bütün Gagauz halkının adına Lidya Hanım'a çok teşekkür ederim. Çünkü o bize burada hayatı kolaylaştırdı. Bize Gagauz Türklerini tanıttı. Bize Gagauz Türklerini sevdirdi. Yardım çalışmalarımızda da, özel hayatımızda da Moldova'da, yani burada bulunduğumuz sürece gerçekten bize her şeyi güzelleştirdi. Burada ona teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca siz de bizi ağırladınız. Onun için de teşekkür ederim size. Ama, Mehmet bey, gagauzlar o kadar zengin kültürlü insannar, ani onnarlan tanışmak iki gündä olmaz. Kesinlikle, kesinlikle. İsteerim sölemää, ani ilkyazımız şindi, ama havalarımız çok suuk, onuştan şansınız var, yaz zamanı geläsiniz. Ama siz sıcaksınız. Ani başladıynan çiçeklär gözäl açmaa, güz zamanında, açan berekedimizi başlêêrız toplamaa. Umut ederim en kısa zamanda ailemle de geleceğim buraya. Yani. Onuştan gagauzları taa derindän tanıyabiläsiniz. Ben de isterim, umut ederim yani. Bu dizidän görmüşsünüz, kardaşımız demişlär. Bu kardaşlıı duydunuz mu Gagauziyada acaba? Kesinlikle. Kesinlikle. Ben dün arkadaşlarla da konuşurken ilk geldiğim andan itibaren ya sanki Türkiye'de kendi şehrimden, kendi ilimden başka bir ile gitmişim gibi hissettim. Yani o kadar kendime ait hissettim her şeyi. Mehmet bey, Zekat Foundation America neylän zanaatlanêr? Evet. Zekat Foundation of America 2001 yılında merkezi Chicago'da olmak üzere kuruldu. Kurucusu Halil Demir, benim abim. Şu anda CEO'su, yöneticisidir. 2001 yılından beri yaklaşık dünyanın 50 ülkesinde çalışmaları var. Şu anda birçok ülkede, onlarca ülkede hala bu çalışmalar devam etmektedir. Çalışmalar angı uurda? Çalışmalar, Zekat uurunda. Şöyle çalışmalar bizim genelde eğitim ve sağlık. Ayrıca dünyanın her yerinde yetimlerle çok ilgileniyoruz. Mesela şu anda vakfımızın CEO'su Pakistan'da bir hastanenin temelini attı. Umut ederim en kısa zamanda biter, faaliyete geçer. O bittikten sonra da dünyanın kanayan yarası olan, daha doğrusu yaralarından biri olan Afganistan'da bulunuyor. Bundan 2 ay kadar önce Birleşmiş Milletler'le yapılan bir takım protokollerle vakfımızın CEO'su şu anda Afganistan'da. Orada birçok işlevini yitirmiş hastanenin onarılması, eksiklerinin giderilmesi, ayrıca yıkılmış, harap olmuş, yine işlevsiz kalan okulların tamiri ve tekrar çocukların yeniden eğitime başlaması için gerekli araç ve gereçlerin temini açısından dün ve bugün anlaşmaları yaptı. Umut ederim bir an önce başlar. Bu, diyelim ki Haiti'de deprem olmuş, biz orada bulunmuşuz. İşte ne bileyim falan bölgede tsunami olmuş, oraya Asya'da tsunami olmuş veya Arakan'da insanlar muhacir olmuş, yollara düşmüş, orada olmuşuz. İşte Orta Doğu'da, Suriye'de, Irak'ta savaş olmuş, orada bulunmuşuz. Yani bu 10 yıllık süreçte Suriye Savaşı'nda Türkiye'de malumunuzdur yaklaşık 4 milyon mülteci var. Bizim de o bölgede çok büyük katkılarımız, yani kendi adımıza tabii, devletin büyüklüğü başka bir şey. Biz vakıf olarak yani on binlerce çocuğun eğitimini üstlenmişiz. Hem iç tarafta hem Türkiye'nin içinde yetimhanelerimiz var şu anda şeyde, Türkiye'de Suriyeli yetimler. Rehabilitasyon merkezi var. İşte bununla birlikte Afrika'da, Kenya'da, sayamayacağım da bir sürü ülkede. Mesela Amerika'nın içinde siyahi kardeşlerimiz var, mağdur, muhtaç. Onlara el atmışız. Yine Kızılderililer var, mağdur, muhtaç. Onlara el atmışız. Mahrumun ve mazlumun dinine, ırkına bakmadan imkanlarımız ölçüsünde yardım etmeye çalışmışız. Etmeye de devam ediyoruz. Bu da en önemli bir yardımda, açan uzadêrsın yardım elini, ani candan, ürektän bunu yapmaa deyni. Mehmet bey, bana herzaman meraklı, insannar, angıları eğitim tarafından yardım ederlär çocuklara, sıraladınız Pakistan, Afrika devletleri, türlü devletlär, neredä okulları yapêrsınız, dirildersiniz, eniledersiniz çocukları okullara. Bana meraklı bölä insan gibi, geeri sora döndüynän bu çocukların ecellerini acaba izleersiniz mi? Başardılar mı okulları? Bekim üüsek okullara oldu mu kolaylıkları gitsinnär? Ne oldu bu çocuklarlan sora? Evet. Bunu yapêrsınız mı? Bölä deyelim, bulundunuz da, deyelim, Afganistanda bir okul açarkana bir çocuk gözünüzä ilişti. Bu çocuun ecelini gözledersiniz mi? Vardır mı bölä işlär? Evet. Şimdi dünyada iki türlü vakıf var. Birisi biraz da kendi düşüncesini, kendi plan programını uygulamak için başarılı çocukları alır, eğitir, devam eder ve kendisinin düşüncesi doğrultusunda hayatını devam ettirmesini ister. Bizim vakfımız tamamen insani amaçlarla kurulduğu için ve dünyada insanların bugün ne kadar kötü, ne kadar olumsuz şey yaşıyorlarsa sebebinin cehalet olduğunu kabul ederek biz insanları eğitmeye çalışıyoruz. Ha, eğittiğimiz bölgede birlikte çalıştığımız partnerler var. Bazen bu partnerler devletler oluyor. Bazen devletlerin milli eğitim bakanlıkları oluyor. Bazen o ülkede saygın bir kurum, kuruluş oluyor. Biz onlarla irtibatımız devam ediyor. Bu çocuklardan başarılı olanlar, özellikle yetimlerde başarılı olanlar, hakikaten dünyada insanlığa faydası olabileceğine inandıkları çocukları bize tavsiye ediyorlar. Biz de onların eğitimini, yüksek eğitimini Amerika'da devam etmesini sağlıyoruz. Indiana Üniversitesi ile, Florida Üniversitesi ile bizim anlaşmamız, bağlantımız var. Orada akademiler var, oraya alıyoruz. Bravo, bu gerçektän çok uzun hem çok zor bir yol, ama gerçektän dä o uşaklar, angıların bekim şansları da hiç yoktu. Ama bölä üüsek uurlara kalkêrlar sizin zekat fondunuzun yardımınnan. Gagauziyaya ne niyetlän geldiniz? Ani tanışmak söledik dä, ondan kaarä. Evet. Gagauziyaya geliş sebebimiz Ukrayna'daki bu üzücü, iki taraf için de üzücü, insanlık için üzücü bu drama. Yani belki çok bir şey yapmadık ama en azından burada mahrum insanların yanında olduğumuzu göstermek için, biraz da olsa onların dertlerine derman olmak için buraya geldik. Buraya gelirken acaba hangi yerden yardım edelim? Polonya, işte Romanya, Moldova, bir de Slovakya da var. Sonra burada daha önce buraya gelip bir takım yardım faaliyetlerinde bulunan Almanya'daki bir dernekte olan kardeşlerle irtibata geçtik. Onlar da buradaki insanların sıcak olduğunu, bu konuda bize yardımcı olabileceklerini söylediler. Biz de öbür alternatifleri kenara itip direkt Moldova'ya geldik. Hem bu kardeşlerimizi tanırız, hem de gelen muhacirlere bir nebze olsun derman oluruz diye o amaçla geldik. Nerelerdä bulundunuz? Buluştunuz mu bu Ukraynadan gelän insannarlan? Evet, burada buluştuk. Burada şimdi ben yer isimlerini yanlış telaffuz etmemek için söylemeyeyim. Burada önce bir sınır var, sınır kapısında. Orada bir çadır var. Gelen insanları ilk ağırlamak, atıştırmalık şeyler, sıcak, evet. Oraya gittik, oraya biraz yardımda bulunduk. Yine o sınıra yakın bir kasabada geçici olarak 3-5 gün kalan muhacirler vardı. O kliniğe yerleştirmişlerdi. Oraya da böyle yine hijyen malzemeleri ve konserveler dediler. Yani biz önce oraya gittik, ne getirebiliriz? Sordunuz. Sorduk, bize liste verdiler, gittik. Sonra başşehirde bir spor salonuna, Kişinau'da bir spor salonuna yaklaşık 800 göçmen var dediler. İlk gün oraya gittik. Oradaki şeylerle, sorumlularla görüştük, yöneticilerle. Yani çok vakıf, dernek gelmiş, sormuş, liste almış. Onlar bizi de öyle zannettiler sanırım yani. Biz dedik ki lütfen, gerçekten neye ihtiyacınız varsa. Yani bazen getirir, herkes aynı şeyi getirir. Aslında temel ihtiyaç olan şeyler yoktur. Onlar da bizim ciddiyetimizi gördüler. Yine çok önemli hijyen, çünkü hastalıklar falan. Hijyen malzemeleri, kişisel bakım malzemeleri. Bir de orada lavabo, yani kimsenin aklına gelmez, lavabo, duş gibi şeylere ihtiyacımız var dediler. Oradaki müdür tebessüm ederek "Yapabilir misiniz?" dedi. Biz de "Yaparız" dedik ya, ihtiyaç varsa. Biz bu ihtiyaçlar için gelmişiz. Sağ olsun biraz önce adını zikrettiğim Lidya kardeşimiz o konuda çok yardımcı oldu. Hızlı şekilde davrandık ve oradaki kardeşlerimize onları temin ettik. Şu anda o ihtiyaçlarını görmüş durumdayız. Bir de yine burada dün akşam ikinci bir belediye vardı. Oranın da adını şu anda yine telaffuz etmeyeyim, yanlış olmasın. Orada bir misafirhaneye yerleştirilmiş bayanlar ve çocuklar vardı. Kongaz olabilir. Olabilir. Biz oraya gittik akşam. Yani bizim ne götürdüğümüzden ziyade biz onlarla oturduk. Bize çay verdiler. Yani o kadar acı yaşamışlar ama onların yanında olmamız, işte ta Amerika veya İsviçre'den gelip onlarla birlikte oturmak, onların işte dertlerini dinlemek, yaşadığı, bu yol boyunca geldiği hikayeyi dinlemek gerçekten bize de çok iyi geldi, onlara da çok iyi geldi. Bu bir mutluluk yani. Dünyada maddi değeri olmayan bir şey yani. Saa olunuz, Mehmet bey, ama burada soracam, Lidiya hanım Gagauziyada gezdirdi mi sizi, bölä göstersin gözellikleri? Yani o da sağ olsun, onun işi de vardı. Bu iş arasında bazen izin aldı bir iki gün. Ama yani süreye baktığımızda bence gezdirdi yani, anlattı bize, bize tanıttı, bize sevdirdi Gagauzları da, Gagauzya'yı da. Umutlanêrız, ani döneceniz geeri, söledim, yaz zamanında ya da güz zamanında da göreceniz Gagauziyanın İnşallah, yani şey oldu, bu bizim buraya geliş biraz zor oldu. Önce Polonya'ya, Prag'a, sonra oradan yani bayağı bir şey meşakkatli oldu. Sonra Bükreş'ten buraya 8 saatlik araba yolculuğu. Kişinau'daki havaalanı açılırsa o zaman ulaşım kolay olur. Mutlaka. Kesinlikle tekrar gelmeyi, sizleri daha yakından tanımayı, belki sizinle de yani bir takım güzellikleri paylaşmayı ben de arzu ederim, hem vakıf olarak da. Saa olunuz, Mehmet bey, isteerim sölemää, ani kapularımız herzaman sizä deyni açık. Çok teşekkür ederim. Onuştan hava yolları biraz açıldıynan taa sık-sık da gelebilirsiniz. Kesinlikle. Umutlanêrız, ani bölä bu dostluk baalantıları ilerleyeceklär. Özür dileyerek, biz dün TİKA'yı da ziyaret ettik Kişinau'da. Onlar da dünyanın farklı yerlerinde birlikte çalıştığımız, özellikle kendi ülkemizde yöneticileriyle ilişkimiz olan bir kurum, saygın bir kurum. Bizim için, ülkemiz için yani böyle iftihar ettiğimiz bir kurum yani. Onlarla da görüştük. Yani umut ederim, tekrar geliriz buraya. TİKA kurumu da çok yardımnar yapêr Moldova devletinä, Gagauziyaya, bütün dünnedä dä kurumnar, kurum çünkü var, herzaman eğitim tarafından da, hastanelär dä, gerçektän çok projelär Gagauziyada TİKAnın yardımınnan da gerçeklendi. Onnara da ayırıca saa ol söleerim. Onnar, bilerim, ani izleerlär, siirederlär. Selämnerimizi hem, elbetki, saa ol söleerim. Mehmet bey, gagauz halkına ne isteersiniz sölemää büün acaba? Gagauz halkına söyleyeceğim şey, hak verilmez, alınır. Yani bence sizin hakkınız dünyada daha fazla tanınmanız. Onun için ne yapılması gerekiyorsa onu yapmanız. Yani dünyaya ya da, ya biz de varız. Daha bir gür sesle. Ama gerçektän bän biraz şaşêrım, açan gelerlär, deyelim, Türkiyedän dostlarımız da deerlär: "A, gagauzlar için yok işittiyiz, yoktur işittik ya da yoktur gördük ya da seftä işittik." Yani bizä burada Gagauziyadan geler ölä, ani gagauzlar o kadar çok herbir ülkedä var, ani gagauzlar için bilmemäk biraz fasıl bizä geler, ama... Çok, evet. Yani ben başta da söyledim. Bu benim ayıbım, benim utancım yani. Yok, biz bunu düzeldecez. İnşallah. Yani şöyle bir de, abi, Türkiye'de olsam desem, ben yine Türk televizyonlarını, haberlerini, gazetelerini kendince takip eden bir insanım. Hani desem ki işte 30 yıldır ben Türkiye'de yaşamıyorum, İsviçre'de yaşıyorum. Belki onun için duymadım. Ama öyle değil yani. O dizide o bölümü izlemesem, denk gelmesem bilemeyecektim yani. Saa olunuz, Mehmet bey, ani buldunuz vakıt da uuradınız Gagauziya televizionuna. Taa bir kerä tekrarlêêrım, ani kapularımız herzaman sizä deyni açık. Teşekkür ederim. Açık cannan hem üreklän herzaman karşılayacez sizi. Lääzımsa sölpet edecez, sıcaklıımızı paylaşacez. Onuştan, İnşallah. Ben de çok arzu ederim. Gagauziya radio televizionunun adından bir dost büün edindiniz taa. Kesinlikle, kesinlikle. Saygılı seyircilär, bän taa bir kerä isteerim aklınıza getirmää, ani büün studiyamızda musaafir gibi bulundu Amerika Zekat fondunun temsilcisi Mehmet Demir. Sizä dä, saygılı dostlar, isteerim sölemää saa olunuz, ani büün bizimnän birliktäydiniz. Hem isteerim danışmaa, elbetki, ekrannarımızdan herkezinizä. Görersiniz, insannar gelerlär başka ülkelerdän, dost ülkelerdän, neylän kuvetleri var, savaşêrlar yardımcı olmaa onnar gibi insannara. Sıcaklıklan, yalpaklıklan, sade oturarak, sorarak bir tatlı laf, yardım ederlär bekim başka insannara, angıları büün zor durumda bulunêr. Bunu neçin söledim sizä şindi, saygılı seyircilär? Çünkü bizim dä var kolayımız hepsinä bunnara büün katılmaa. Saa olun, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklara GRT kanalında.